Otirā, kua tū hoki he tāne ki roto i te Kōti ā-Rohe o Tāmaki Makaurau i raro i te whakapae, nāna tētahi kōhungahunga e rua tau te pakeke i kōhuru i tērā marama. Kei roto tonu te tāne nei i ngā ringaringa o ngā pirihimana i tēnei wā, ā, hei te marama e tū mai nei, ka tōia rānōtia ki mua i te kōti. I tū a Joel Lofley e 29 ngā tau ki mua i te Kōti ā-Rohe o Tāmaki Makaurau i te ata nei mō te whakapae nāna te kōhungahunga a James Lawrence i kōhuru. He hoa tāne a ia ki te māmā o te kōhungahunga a Josephine Lawrence. E whakapaetia ana ngā pirihimana nāna tonu a James i kōhuru i tana kāinga i Ōrākei i te 14 o Nōema. E whakapaetia ana anō ngā pirihimana nā ngā patu kaha ki te poho o te tamaiti ka hē katoa ōna whēkau. Tokowhā ngā pakeke, tokotoru hoki ngā tamariki i te whare i te wā ka mate ia. Ā, ko te mea kē kāore ngā kōrero a te whānau i hāngai ki ngā tirohanga tūpāpaku. I raro te whānau o James i ngā tirohanga a te Tari Tiaki Whānau, heoi anō kāore ia i mau i a rātou, ā, tokorua ngā tamaiti kua haere ki taua tari ināianei. Kei ngā ringa o te ture a Joel Lofley e puritia ana hei te 18 o Hanuere, tū mai anō ia i te kōti. Anzac Pikia, Te Karere.